Crist a gyfodwyd oddi wrth y meirw. I Dduw o bod diolch, yr hwn sydd yn rhoi i ni fuddugoliaeth trwy ein harglwydd Iesu. Gyda'r holl bobl yn y nef ac ar y ddeiar, datganwn mewn addoliad a llawenydd y bore Pasg hwn, Crist a gyfodwyd, fe a gyfodwyd yn wir. Halleluia. Bore da iawn i chi gyd ar fore Sul Y Pasg, a chroeso cynnes iawn i chi roedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli ni ar y Sul arbennig hwn yn y calendr Cristnogol. Crist a gyfododd, fe a gyfododd yn wir. Halleluia. Croeso cynnes. Ar y dydd cyntaf yr wythnos, yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalene yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly, nes dod at Seimon Pedr a disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu, ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac ni wyddom lle y maent wedi rhoi i orwedd. Yna cychwynodd Pedr a disgybl arall allan yn mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cyd-redeg, ond rhedog y disgybl arall ymlaen yn gynt na Pedr, a chyrraedd y bedd yn gynta. Plygodd i edrych,
a gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna, daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llieiniau yn gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei benne. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llieiniau, ond ar wahân wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd, ynta i mewn. Gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hyn a ddywed yr ysgrythyr, fod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond yr oedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd, a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y trad. Ac medde'r rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, y maent wedi cymryd farglwydd i ffwrdd, ac ni o'n i lle y maent wedi ei roi orwedd. Wedi iddi ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau wrtho, os mae ti, syrau, cymerodd ef, dywed wrthef lle rhoddant ef i orwedd, ac fe cymeraf ef i'n gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, Rabwni. Meddai Iesu wrthi, paid a glynu wrthef, oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, a rwyf yn esgyn at fy nhad i am tad chi, fy niw i am diw chwi. Ac aeth Mair Magdalene i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. A rwyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Nid Iesu oedd pia'r bedd lle claddwyd ei gorff. Oedd y bedd yn eiddo i ŵr enw Joseph oedd yn dod o Arimathea, ac roedd y bedd, yn ôl cofnod Ioan o'r hanes, mewn gardd. Dyn da a chyfiawn oedd Joseph o Arimathea, yn ôl y dystiolaeth sydd gyda ni ohono fe, a dyn oedd ddim yn cytuno â phenderfyniad y cyngor i groesolio Iesu Crist. Oedd Joseph wedi prynu darn o dir
ar gyfer ei gladdedigaeth ei hun. Ac ar y darn tir fe blanodd ardd, fel bod i o'r ffwysfa olaf ymlith y blodau ei lliw a'i persawr. Wedi Iesu farw ar y groes ar y prynhawn gwener tywyll hwnnw, fe ath a Nicodemus at Peilat a gofyn am gorff Iesu, mwyn cael rhoi claddedigaeth deilwng iddo. Ac fe rhoddodd Joseph ei fedd ei hun i gladdu Iesu, ac roedd y bedd mewn gardd. Mae'n anodd meddwl am ddarlun cywirach o ddigwyddiadau'r Pasg na bedd mewn gardd. I ni'n cysylltu bedd a marwolaeth, a hynny'n ddigon naturiol. Ond pan ni'n edrych ar yr ardd yn y Gwanwyn a'r Haf, fe welwn ni arwyddion sicr o fywyd. Ond nid yw'n haws rhoi Iesu mewn bedd nac mewn bywyd. Nid marwolaeth yw uchafbwynt stori'r Pasg, ond bywyd, oherwydd dath yr hwn oedd yn farw yn fyw. Ac i ni'n cysylltu'r ardd a bywyd newydd a ffresni newydd. I ni'n cysylltu caethiwed a bedd hefyd, ond wrth syllu ar yr ardd, i ni'n synhwyro'r rhyddid y geir ynddi. Rhyddid i bob blodi na phlanhigyn ffynnu a blodeio. I ni'n dychmygu'r bedd fel rhywbeth sydd yn ein caethiwo ni. Ond nid oedd yr un bedd yn ddigon i gaethiwo Iesu. Mae Iesu'n fyw, mae Iesu'n rhydd. Nid Crist mewn bedd yw e. Nid Crist wedi gaethiwo gan heir llugrwydd a chreulondeb pobl yw e, ond Crist rhydd. Ac ar rhyddid i ni'n cysylltu'r ardd. Yna mae bedd yn gyfystyr a thywyllwch yn diwe, ond mae gardd yn gyfystyr a gwawr. Yn ôl traddodiad, i ni'n cysylltu angau a thywyllwch. Ond nid bedd a thimlad o dywyllwch oedd y bedd lle claddwyd Iesu, oherwydd yr oedd y bedd hwnnw mewn gardd. Ac mae'r ardd yn arwydd o obaith, mae'r ardd yn arwydd o atgyfodiad, mae'n arwydd o'r wawr. Rhoddodd Iesu ergyd farwol i erchylldere'r bedd, ac i'w gaethiwed, ac i'w dywyllwch, ac agorodd ddrws i fywyd, i ryddid, ac i'r wawr. Cerddwn y Pasg hwn i gyfarfod yr wawr. Croesawn y wawr a'i dilyn.
Dad Nefol, dyn ni'n cyffesu bod yn ffordd o feddwl a siarad a gweithredu yn bygwth yn hynysu oddi wrth i ti, ac oddi wrth yn gilydd hefyd. Mae'n gwrthryfela ni, ein hagwedd hunanol a'n diffyg cariad, wedi creu bwlch rhyngon ni a thi. A dyn ni'n llwyddo dieithro pobl eraill hefyd, gyda meddyliau a geiriau a gweithredoedd sy'n brifo ac yn bychanu. Dad maddau ni. Arglwydd Iesu fydd est i atom ein hachub ni a'n rhyddhau ni, a'n caru ni gymaint nes roed y fywyd am arw drosom ar y groes, mwyn pontio rhwyg rhyngom a'n Tad Nefol, a'n cymodi a'n gilydd drwy'r groes. Helpa ni heddiw i gredu ac i groesi o eogrwydd i faddeuant, o anobaith i obaith, ac o ansicrwydd i ffydd. Gwna ni hefyd yn godwyr pontydd, at bawb sy'n teimlo'n ddieithr neu'n wahanol i ni. Gad i garedigrwydd a gras, a mynedd ac ymddiriedeth, adeiladu'n groesfan gref rhyngom. Yn dy enw di, dyn ni'n gofyn hyn, fi fyw, fi farw, ac at gyfododd ein mwyn ni. Amen. Ein Tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dar oi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr Oedfa heddi, a'ch cwmni hefyd yn ystod yr wythnos fawr, a ni newid i bod yn rhyddhau darlleniadau digidol. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Crist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.